Ke'wulak 5 li winq rik'in li Jesus ut ke'xye re chanru naq laj Pilato kixtaqla xkamsinkileb' naq yookeb' chi mayejak sa' li templo. Ma nekek'oxla laa'ex naq eb' li winq a'an q'axal wi' chik aj maakeb' chiruheb' li rech tenamitil? Tinye eere naq ink'a'. K'aru nekek'oxla chirixeb' li 60 chi winq li ke'kamk naq li torre li wank Siloé kit'ane'k sa' xb'eeneb'? Ma xb'aan naq numtajenaq li xmaakeb' a'an chiruheb' chixjunileb' li wankeb' Jerusalén naq ke'xk'ul chi jo'kan? Laa'in ninye eere naq ink'a'. Wi laa'ex ink'a' teeyot' eech'ool ut teejal eek'a'uxl, tex'oso'q ajwi' laa'ex. Jun li winq wank jun toon xhigo awb'il sa' li xch'och', ut sa' xq'ehil naq ki'uuchin, kichalk chi xsik'b'al li ru. Ab'anan maak'a' kixtaw. Li winq a'an kiraho'k sa' xch'ool. Kixye re laj ilol re li awimq: «Oxib' chihab' wokik chi royb'eninkil ma taa'uuchinq ut ink'a' na'uuchin. Yok' li che' a'in. K'aru aj e naq yooq chi xlaatz'enkil li ch'och' chi ink'a' na'uuchin?» Ut li winq li na'ilok re li awimq kixye re: «Qaawa', kanaaq wachik jun chihab'aq, ut tinb'ek li ch'och' sa' xtoon ut tink'e xq'emal li ch'och'. Ut wi taa'uuchinq, us; ut wi ink'a', taayok' moqon». אל תירא העדר הקטן, אביכם רצה לתת לכם המלכות. Sa' jun li hilob'aal kutan, li Jesus yo chi xk'utb'al li xyaalal chiruheb' sa' li kab'l li neke'xch'utub' wi' rib'eb' laj Judío. Aran wank jun li ixq wank maa'us aj musiq'ej rik'in. 60 chihab' rokik li xyajel, k'utzk'u rix li ixq ut ink'a' naru naxaqli chi tiik. At ixq, anaqwan k'irtesinb'ilat chik. Ut kixk'e li ruq' sa' xb'een li ixq. Ut sa' ajwi' li hoonal a'an li ixq kixaqli chi tiik ut ki'ok chi xloq'oninkil li Yos. K'ajo' naq kijosq'o' li nataqlank xb'aan naq li Jesus kixk'irtesi li ixq sa' li hilob'aal kutan ut kixye reheb' li wankeb' aran: Waqib' kutan wank re k'anjelak. Chiruheb' a kutan a'an naru texchalq chi b'ane'k ut ink'a' texchalq chi b'ane'k sa' li hilob'aal kutan. Ex aj ka'pak'al u, ma ink'a' tab'i' teehit eeb'ooyx sa' li hilob'aal kutan re teek'am chi uk'ak? Li ixq a'in xkomoneb' ralal xk'ajol laj Abraham, wank 60 chihab' rokik laj tza xch'i'ch'i'inkil. Wi laa'ex nekehit leeb'ooyx sa' li hilob'aal kutan, ma ink'a' tab'i' taaruuq tink'irtesi li ixq a'in sa' li hilob'aal kutan? Li Jesus kixk'ut xxutaaneb' chixjunileb' li yookeb' chi xwech'inkil rix, ab'anan li k'iila tenamit ke'saho'k xch'ool xb'aaneb' li milagro. K'aru taaruuq tinjuntaq'eeta wi' li xnimajwal wankilal li Yos? A'an chanchan riyajil li mostaza li kixk'am jun li winq ut kiraw sa' li xch'och'. Kimoq ut nimla che' kiwulak. Ut laj xik'anel xul neke'xyiib' xsokeb' sa'eb' li ruq'. K'aru taaruuq tinjuntaq'eeta wi' li xnimajwal wankilal li Yos? Chanchan li na'ok cho'q xch'amal li kaxlan wa. Li ixq kixk'e kach'in li k'aj ut kisipo chixjunil. Naq yo chi xik Jerusalén, li Jesus kinume'k sa'eb' li tenamit ut sa'eb' li k'aleb'aal ut yo chi xch'olob'ankil li xyaalal chiruheb' li tenamit. Jun reheb' li wankeb' aran kixye re: At Qaawa', ma yaal naq ink'a' k'iheb' li te'kole'q? K'ehomaq eech'ool chi ok sa' li okeb'aal kach'in ru. Naab'aleb' raj li te'raj ok, ab'anan ink'a' te'ruuq. Naq akaq xtz'ap li okeb'aal laj eechal re li kab'l, laa'ex texkanaaq chirix kab'l ut teetoch' raj chik li puerta ut teeye: «Qaawa', te li puerta chiqu». Ab'anan a'an tixye eere: «Ink'a' ninnaw eeru», ut laa'ex teeye wi' chik re: «Laa'o xoowa'ak xoo'uk'ak qochb'eenat, ut laa'at xatk'utuk li xyaalal chiqu sa' li qatenamit». Ut laj eechal kab'l tixye wi' chik re: «Elenqex chiwu, laa'ex aj b'aanuhom maa'usilal». Naq teeril laj Abrahán, laj Isahak, laj Jakob ut chixjunileb' li propeet wankeb' sa' li xnimajwal wankilal li Yos ut laa'ex ink'a' tex'oksiiq, toj aran texyaab'aq ut teek'uxuxi li ruuch eere xb'aan xrahil leech'ool. Naab'aleb' li talaje'chalq chaq yalaq b'ar junsut rub'el choxa ut te'k'ojlaaq chi wa'ak sa' li xnimajwal wankilal li Yos. Wanqeb' li ink'a' k'eeb'ileb' xloq'al arin sa' ruuchich'och' te'k'ehe'q xloq'al rik'in li Yos. Ut sa' ajwi' li honal a'an wankeb' aj fariseo ke'wulak rik'in li Jesus chi xyeeb'al re: Elen arin, ayu xb'aan naq laj Herodes naraj aakamsinkil. Laj Herodes chanchan li yak. Ayuqex ut yehomaq re naq anaqwan ut wulaj laa'in yooqin chi isink maa'us aj musiq'ej ut yooqin chi k'irtesink. Sa' rox li kutan tinchoy link'anjel. Ab'anan tento naq yooqin chi xik anaqwan, wulaj ut kab'ej. Tento tinwulaq Jerusalén re naq tinkamsiiq aran xb'aan naq ink'a' naru taakamsiiq junaq propeet sa' jalan na'ajej. Ex aj Jerusalén, laa'ex nekekamsiheb' li propeet ut nekekuti chi pek eb' li neke'taqlaak eerik'in xb'aan li Yos. Naab'al sut raj xwaj eekolb'al jo' naq naxch'utub'eb' li ral li kaxlan rub'el li xik'. Ab'anan laa'ex ink'a' xeraj. Ut anaqwan leetenamit taakanaaq chi nak'irnak aj chik ru. Tinye ut eere: chalen anaqwan ink'a' chik teeril wu toj naq teeye: «Osob'tesinb'il taxaq li xchalk chaq sa' xk'ab'a' li Qaawa'».